ase ekenyoro kia Riasi bagotoka ime ya econstituency ya Nyaribari Masaba nyare koba gegwesokia na koerera amakong'u bagenderete koba bagoetera magega y'omwana obo oyomenyete amo noborema oyio goikera bono iga ogenderete koba gagoetera amakong'u ase keri bagoteba nigo atabwati ribaga riokwenyorera nonye ewheelchair eranyare koba ekomokonya ase obokoreri bwaye bwa kera rituko. Nigo amate ayio abere gekoerera amakong'u ayio babere bakomonyo bakonyora ase engencho ase kebateire na babere bagotema ase bakonyara, korende nonya ne chibesa tichiraisana chi'okomogorera nonya ne wheelchair. Nigo bono barure okoboria gochia ase abarai, naboigo Abasamaria abaya gwesokia, na korwa ogosira kw'abene erio gokonya omwana oyio abe gakonyora nonya ne wheelchair, erio kobakeaneria egurube eyio babwate. Noare ase amaboko aane, na oboremafu bwaye nabaiboretwe korwa ase enda ya mama omwabo. Nabo are igo tabwati inchera ende y'ogwekonya, iga agokonywa agosapotigwa, omanya gokora egento. Omwana oyo iga nigo aiboretwe boigo, tari bono acha koremarera bogotu, nabo aiboretwe ore atabwati chinsemo chionsi, ya amagoko tabwati na amagoro, abwate okogoro okomo, lakini ere Nyasaye namwanchete ekero amobegete ase amaboko ane, na inche nabo omoitabete, naende na omwana one are, egekogera iga are ase enka yaito. Noo tomwaregenetie ase enka eye iga, rende abaminto, abwo moraigwe amang'ana aya iga monyare koba mokomonkonyera, egere nere anyore obokonyi na. Embwate obokong'u mbwate omoremafu, ong'ete obokong'u, iga nataka onde bwensi orarore amabera ankonye egekogera tari kwenyara, na omonto ore asare, oisaransete nabo ang'ete obokong'u, onde bwensi orate oranche gonkonya rigere ankonye. Ma nkoigwa amassembly mbaroo, batare gwancha bankonye omokong'u buna obwo. Bono ase enka eye iga yaito ntobwate omoremafu, oyobwate okogania okonene otabwati magoko, otabwati magoro, buna mwamarorire iga agwo ase ebicha, nabo are igo bono nonye okwenyorera nonye endagera, ng'aki aranyore egekero mogondo tari gochia, tari gokora kende. Intwe bono enka eye iga onde tari kero kende okwenyara, kero kende onyorete egasi rende ekero kende oraimokia mosio buna oyo. Bono tokorera gochia ase abasamaria abaya, buna bono abarai baito aba twachorete bare ase emeremo, nabo mobwenerete komanya amang'ana bono buna aya iga ekero mwarwa ogokonya, ekero ogokonya okwo nabo gokoba okwa engencho.